Sadık Hidayet Ölüm Seslendiren Akın Altan Ne korkunç ve tüyler ürperten bir sözcük. Adını duymak bile ürpertiyor insanı. Dudaklardan gülümsemeyi, gönülden mutluluğu alıp, iç karartısı ve moral bozukluğu getiriyor yerine. Bin türlü karma karışık düşünceyi gözler önünden geçirtiyor. Yaşamın ölümden ayrı olması mümkün değil. Yaşam olmayınca ölüm de olmayacak. Gökyüzündeki en büyük yıldızdan tutun da, yeryüzündeki en küçük zerreye kadar her şey er ya da geç ölecek. Taşlar, bitkiler, canlılar, birbiri peşi sıra dünyaya geliyor ve yokluk sarayına giderek, Unutulmuşluk köşesinde bir avuç toz oluyorlar. Yeryüzü kayıtsızca sonsuz evrende dönüşünü sürdürüyor. Doğa geriye kalanların üstünde tekrar yaşamı başlatıyor. Güneş ışınlarını saçıyor, meltem esiyor, çiçekler havaya güzel kokular saçıyor, kuşlar şakıyor, bütün canlıları bir coşku duralıyor. Gökyüzü gülüyor, yeryüzü besliyor ve ölüm köhne orayla yaşam harmanını biçiyor. Ölüm bütün varlıklara aynı gözle bakıyor. Yazgılarını birbirinin aynı yapıyor. Ne zengin tanıyor, ne yoksul. Ne alçak tanıyor, ne yüksek. Kara toprakta İnsanı, bitkiyi ve hayvanı yan yana yatırıyor. Hunharlar ve cellatlar sadece mezarda terk ediyorlar zulmü. İşkence görmüyor suçsuz. Ne zalim var, ne mazlum. Büyüğü, küçüğü tatlı bir uykuya dalıyor. Bu ne huzurlu ve tatlı bir uykudur ki, Uyuyanlar sabahın yüzünü görmüyorlar. Yaşam kavgasını, kargaşasını ve çığlığını işitmiyorlar. Yaşamla ilgili dertler, gamlar, acılar ve zulümler için en iyi sığınak. Bitmek tükenmek bilmeyen isteklerin kıvılcımları sönüyor. İnsanoğlunun tüm savaşları, kıyımları, yırtıcılıkları, övüngenlikleri mezarın karanlık, soğuk ve dar toprağında diniyor. Ölüm olmasaydı herkes onun hasretini çeker. Umutsuzluk çığlıkları göklere yükselir ve doğaya lanet okunurdu. Hayat geçmek bilmeseydi ne acı, ne korkunç olurdu. Yaşamın çetin ve zorlu deneyi, gençliğin aldatıcı ışıklarını söndürüp de sevgi pınarı kuruyunca soğukluk Karanlık ve çirkinlik insanın yakasına yapışınca odur bunlara çare bulan. Odur, iki büklüm olmuş beli, kırış kırış yüzü ve hasta bedeni huzur istirahatgahına koyan. Ey ölüm, sen yaşamın kederini, gamını azaltıp onun ağır yükünü omuzlardan alırsın. Kara talihliye avareye huzur verirsin. Umutsuzluk ve matemin ilacısın. Kurutursun gözlerdeki yaşı. Fırtınalı bir geceden sonra çocuğunu kucağına alıp okşayan ve uyutan müşfik bir anne gibisin. Sen insanları yoldan çıkaran, korkunç girdaplara düşüren, acımasız ve yırtıcı yaşam değilsin. Sensin insanoğlunun alçaklığına, bayağılığına, bencilliğine, açgözlülüğüne ve hırsına gülüp geçen ve onun yakışık almaz işlerinin üstüne bir perde çeken. Senin zehir gibi acı şarabını tatmayacak biri var mı? İnsan korkunçlaştırmış senin yüzünü, kaçar olmuş senden. Nurlu meleği öfkeli şeytan bellemiş. Neden korkar ki senden? Neden iftira atar sana? Sen pırıl pırıl bir ışıksın. Ama karanlık sanıyor seni. Mutluluğun kutsal meleğisin. Ama eşiğinde ağıt tutuyor. Matem elçisi değilsin. Sen solgun yüreklerin dermanısın. Umutsuzların yüzüne umut kapısını açarsın. Hayat kervanında yorgun düşenleri konuk eder, Yol yorgunluğundan kurtarırsın. Sözün kısası övgüye layıksın. Ebedi hayatsın sen. 1926 Son.